Eka ridjo angalia ngaridjo hundra ukaya apvaha inu ze ndrongoo ngazindo renga daraja ya hadju, namna uka wandru kwatsu ndo maîtriser apvasa. Ukaya wo mdru uwo usa wende hata udja zabwe hunu pia ho mahala haka mdru aswili, usa udja yabwe. Ele bwe lilo baanda lidjaya, wo mdru urende ha ukaya apvaha inu paso mdji usihi. Usihi ha uvirila hunu akwata shirifa hunu, hata omsiri wa djumwa, mahalani ula pia, usa udja madji, wa mdru wa mbwani. Madji yaka uvira harumwa mdru wa aswili, wakazo mazini, kaosi, kaosi, ha wandru pia uzidjua. Apvaha inu mdru uwo usa usambalia harumwa mdji kamili, hahandisa pvanu hakwata shirifa usiha, hata uwaswili wa mdru wa mbwani, kudjua mba hunu mdru apvimba malaika audio yandisa handani. Nyumba zindji zekaya audio zakaya harumwa ezo niyo zisa zirendeha ukaya hama kazidjakaya. Aka mdru usambaza sambaza nyumba izo hata ngapvo baadhwi ya zindru, kawa ukadjawahi zarengwa. Riono hata wadjuha hata wandru, wakaundjia werenga baadhwi ya zindru wezitowa pvondze. Haizo pvanu pvanu edega yakaudja irendehe ndziro ndapvo mdru unu wenda hata wadjaya, wadja zabwe hunu, wakaudja ushilie, uvire harumwa endze ipvo ya kawaida yahao.